E don take 2 minutes dance buga past 5 o'clock. Today wey be Thursday, the 22nd of December, 2022. Country people, una good evening inside this evening. Na me be Mary Young Chioma. I don carry tori come your doorstep for Ozisa 96.1 FM, Owerri, Imo State, Nigeria. Na the headlines be this. So, Buhari government don chook mouth o for wetin Atiku talk concerning reopening of all borders if him become Nigeria president for 2023. Senate dem postpone passage of 2023 budget. Nigerian comedian wey be basket mouth o talk today say him and him wife dey separate o after 12 years of marriage. How food scarcity and medical supplies dey affect children for Ethiopia sake of war. Cristiano Ronaldo wan sign 7 years contract with new club. My yard people, no forget say to join us online for everything wey we dey even this story now. Make you go to our Facebook page at Ozisa 96.1 FM. If you been dey stand, don't make you sit down, cross your leg, carry your radio near your body, make I yarn you the tori full time. Federal government don slam before before Vice President wey be Atiku Abubakar for wetin him talk o concerning the opening of Nigerian border if him become the president for 2023. My yard people, Atiku talk for his campaign o for Katsina yesterday say if him become the next president, him go open all the borders wey President Muhammadu Buhari close o. However, for the 15th edition of President Muhammadu Buhari administration scorecard series from 2015 to 2023 today, the Minister of Information and Culture, wey be Lai Mohammed, e talk say Atiku bin tell Nigerians say him go scatter all the effort wey President Muhammadu Buhari do to make Nigerians self-sufficiency. According to Mohammed, the statement mean say Atiku wan make rice farmers lose their job well well for the country, because if him open the border, foreign countries go dey import rice o to Nigeria, and e go make farmers for Nigeria lack customers well well. The Indigenous People of Biafra, IPOB, don fire back o to the Inspector General of Police o, wey be IGP Usman Baba, saying him no fit end insecurity for obodo country. Yesterday, IGP Usman talk say IPOB na criminal entity wey dey cause insecurity for southeast region of Nigeria. IGP Usman talk this one o for Anambra State, the time him dey inaugurate the ultra-modern divisional police station yesterday. As IPOB talk-talk person hear this one o for tori, Emma Powerful, him come talk say wetin dey do IGP Usman be say him no get solution to the insecurity wey dey happen for southeast region o, say him no get anything to offer. Na why him dey talk anyhow for the matter. Before before Deputy National Publicity Secretary of All Progressive Congress, APC, for obodo country, wey be Comrade Temi Frank o, don shout well well say some people dey make plans to kill the Central Bank of Nigeria governor, wey be Mr. Godwin Emefiele. Tori bin talk say the Department of State Service, DSS, bin plan to arrest and charge him o for terrorism financing. From there, dem go use force and illegal way comot him o for the CBN governor wey him be. But for statement today o, Frank call on the international community, the United States of America, United Kingdom, European Union, World Bank o, and International Monetary Fund, make dem do something now so that nothing like this wey bad o go happen for Godwin Emefiele. Therefore, Frank come beg secret police agency to look into this matter because some people for government no like Emefiele new policy of redesigning the naira note and withdrawal limit wey him bring out for CBN. People wey no too get better body, na im be disability people for Kebbi State APC, don cry out o say dem dey face poor representation for the state civil service. This one come make dem dey beg for more employment opportunities for the state. So dem write this one for statement o wey the chief press secretary to the governor, wey be Abubakar, give the state government for Gusau, Zamfara State capital. The group state coordinator, wey be Anas Malami, still talk say make government dey look their side o, so that dem go improve their socio-economic status for obodo country. Alright, for business story, Senate dem don postpone the passage of the 2023 budget until Wednesday, December 28, 2022. The lawmakers still postpone the passage of finance bill o till December 28, 2022. Na Senate President Ahmed Lawan talk this one for announcement wey dem do for plenary today o for Abuja. Him add say dem dey face some challenges for receiving the report on the 2023 budget from their committee, but then dem dey on top this matter. Alright, for entertainment tori, Nigerian comedian Basketmouth don announce say him don separate from him wife today today. The comedian, wey him real name na Bright Okpocha, post this one o for Instagram page today today after much consideration. Him talk say, "My wife and I don make the difficult decision to end our marriage, but we go dey take care of our three children together." Dem two don dey for the marriage for 12 years o. Elsie, the wife, bin confirm say dem don dey for the marriage for 12 years for one post wey im put for Instagram last month. After the post today, Basketmouth talk say him go want privacy for this matter. Him kukuma turn off the comment section for the post today today. This one na foreign tori. Since Ethiopia people start fight o, reality of hunger and no nutrition dey affect children there well well o. After 2 years of civil war for the northern Ethiopia region of Tigray, one peace deal bin end the fight o, but the fallout from the katakata still dey worry dem. For August, the United Nations talk say nearly one inside three children under the age of 5 for Tigray dey sick o, because dem no dey chop better food for the region again. As federal government soldiers and Tigray forces fight, the Ethiopia authorities limit the support wey dem dey give the children for the area. So since then, things don dey hard for the children wey dey for Tigray region o. Dey talk say this one dey cause better wahala and problem for them so. Finally, for our sports story, Cristiano Ronaldo wan sign 7 years contract with Al Nassr club. This deal go bring in increase for his 200 million euro pay wey him dey collect o for 2024, when the 2022 World Cup dey go on. Report talk say Ronaldo don reach agreement with the club for the deal as a free agent. This one mean say Ronaldo go become an ambassador to Al Nassr club after him play football finish for them o. Country people, na the tori be this for today. Na so I see am for today tori. And no forget say no country dey fit grow where wahala and fight dey. Make we give peace chance e dey enter body. Person wey write this story today na Chinwendu Efegade. Na me be Mary Young Chioma wey arrange am, come carry am come your doorstep. As e dey sweet, e suppose dey enter body. Una good evening inside this evening.